كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Адамаш Адамах кхоьллина дацара тӀаккха, боху хаттар дечо. ТӀаккха африканцаш, китайцаш, кхечара хьакъаьсташ ма хуьлу, иштта хӀума ду. وعليكم السلام. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Эхь, оцу хьадис ду цигахь деана, цхьа хаттар, хӀинца жоп долуш санна, Абу Муса ал-АшӀарис, цу пайхамаре олуш хезара шена аьлла хьадис. Масийтта Тирмизи чохь цо бух болуш ду аьлла, Ибн Хьиббана, дукха Ӏилманхоша бух болуш ду аьлла иза. Цигахь АллахӀа Адам кхуллучу хенахь, خلق الله آدم من قبضة قبضها من جميع الأرض. Адам кхуллучу хенахь, иза АллахӀа хьаэцна латта дац, латта хьаийцар дин дуьнен тӀера латта дац, хьаийцар аьлла. Дуьнен тӀехь тайп-тайпана хуьлу латтанаш. Мисса меттера латта хьаэцна латта ду аьлла. И кана яра и мисса меттера. Цундела пайхамарс царна юкъе Ӏаьржаниг хуьлу, кӀайниг хуьлу, цӀениг хуьлу аьлла, аьлла ду цигахь. ТӀаккха и атта дерг хуьлу, хала дерг хуьлу, латтанаш тайп-тайпана хуьлу, диканиг хуьлу, гӀониг хуьлу. Цундела иштта латтанаш, тайп-тайпана латтанаш хьаэцна, цундела адамаш а тайп-тайпана хьаделла, иштта жоп делла-кх, иштта дийцина пайхамарс, Ӏалайхиссалату вассалам. والله تعالى أعلم.